Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabet ken kuana, ken parentigem tindalan na. Advento Addis bendition, Cariday to'y natalgen. Advento tiempo ti pang-an, nga agapu jay langit. Addis bendition, bendition ang nabuslon. Adam netentum marete, nem ad-adut masapun. Advento Arbis bendition, mamagungar ken mangbiyan. Jay bambantay ken taytay at tudro bumaya ka ba? Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Adam netentum marete, nem ad-adut masapun. Advento Arbis bendition, Apo idem nga umay. Idem kaninday tabang ay anak mo agur-uray. Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Adam netentum marete, nem ad-adut masapun. Advento Arbis bendition, O Diyos may palubusan. Asim ka din inkayet na, araw-araw mi indengan. Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Adam netentum marete, nem ad-adut masapun. Arbis bendition, bendition ang nabuslon. Adam netentum marete, nem ad-adut masapun. Nem ad-adut masapun. Aimbag nga baro tawen tay amin ayaten nagagayem ket kakabsat. Kada kay amin nga dumdumngeg ti programa Timek Tinamnama. Yaman napagurasan ti lubong nga pagtingtingganyo nga pakadanunan iti innem nga pulo ket innem nga nasnasyon. Ti programa Timek Tinamnama dumanon kada kayo
daytoy baro atawen. Kunadang ibarbaro nga tawen, isu iti maysa atawen nga mangyasideg iti dandanin paragparang ni Apo Jesus. Sapay kumata datay amin gagayem ken kakabsat. Padan tayo iti baro apan nagbiag, baro apan nakipagpagna ken ni Apo Jesus. Baro nga naipabaro nga relasyon tayo kadagiti ayaten tayo ti biag. Gagayem tayo dagiti amin nga dati komunidad nga ayan tayo. Ragsaken tayo dahito nakaskas daw manen apanawen. Iti panang rugi. Panang celebrar tayo. Iti 2022. Panipod ditoy Los Angeles, California, USA. Ito iti pagayam nyo ti radio. Pastor Vic Ariola III, kumabkablaw kada kayo amin. Itintay panagadal ti sao na Apo Diyos. Iti ito'y na isang sangayan aldaw. Ketita, agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay, itan taadalan mi, nasantuan, asasaon. Bendisyonam kumaapot itong galfamilya. Iti panang celebrar mi, dahito yung aldaw. Aldaw nga panang ipabaro. Aldaw nga panang talyaw, iti maminsan pa'y. Kadag iti positibo, awambanag iti biyak. Iti tanapo ta adalan mi, tinakaskas daw asaom. Iti pamindisyon ti langit, iti agari kadag iti amin nga familya. Adumdumngeg, iti daytoy nga kanito. Ito'y programa Timek Tinamnaman. O Apo si kakadin. Nakaskas daw nga Diyos. Kapastreken min, ti puso mi. Ito'y na isang sangayan nga tawen. Agyaman kami launay. Tadda ka nga mangidalan kada kami. Mangitunda kada kami. Tinabalegi. Apanagbiag, tinaldawal daw. Sipot tadanay. Apo mi nga Jesus. Namangkibin kada kami, agraman na kita iten mitibiyah. Sipod na dinawat mi ida, napateg, anagan na po may Jesus. Amen. Adalan tayo tida ito yung aldaw, tidalan nagturong, iti pa nakaisalakan. Amuyo, hindi na parswa ti tao, isuti, inaramid ni Apo Diyos anan-anay. Perfecto. Naasi, natanok akababalin, ken naayat, iti muna alalaki, ken babae nga pinarsuan niya. Wanyan nga nagimbak. Awan amuda idi may papan, iti kinaalas, ken baso. Ngem idi pinatida dagiti kinaulbod ni Satanas, ket didan nagtalek ti ayat ti Dios kadakwada, inyegda kadakwada iti ipapatay ken kastamet iti panakadadael. Nagsukir dagiti muna nga dadakkel tayo. Daadan ken ni Eva. Gagayem ko ti plano ti panakaisalakan. Isu iti nangipakitaan ti Dios ti ayat na, iti natnag a tao, ken iti panangispal na ken kuana. Manipod iti basol, ken kadagiti bunga na. Anyan nga nakayay-ay, tinapasamak kadagiti muna nga naganak kadaday. Apay, anay tuding, ti tao amatay, ken apay nga masapul na iti may salakan. Denggan nyo dahito yung gagaya. Tirason gaputa, kinalikudan dagiti muna nga naganak kada tayo. Dayjay makaited ken kuana iti biya. Adda idi da jerit na nga panagsukir. Itamuyo kas prinsipyo iti panakaisalakan. No agtulnog tayo, may salakan tayo.
Ket no agsalungasing tayo, matay tayo. Ako naen ti Roma 6:23 nga datay amin. Umay ti papatay gapu iti baso. Gaputa ti mangisalakan ti tao ti bagina manipod ti basol, awan sa balin no saan nga ni Apo tayo nga Isus. Muyo gagayem, numampay na ito ding ti tao amatay, masapul na ti panakaisalakan. Masapul na dayjay ijaya ni Apo Dios abiyag nga agnanayon. Sino laeng ti mangisalakan ti tao manipod kadagiti bunga ken dusa ti baso. Awanen itinagan ababaen ti langit ayaten agagayem no saan lang nga ni Apo tayo nga Isus. Nalawag nga kunana gagayem ijay libro iti Aramid 4 versikulo 12. Etawan ti sabali apakay salakanan oray siya sino? Tawan iti sabali anagan iti babaen ti langit anay ted kadagiti tao apakabalinan tayo amay salakan. Naglawag ti sao ni Apo Dios. Gagayem ko. Awanan ti sabali anagan pabalin tayo apakay salakanan no saan nga ni Apo tayo na Isus. Ni Isus isulayan ti kay kaysuna adalan udno ken ti biag akas kunaen ti Juan 14 versikulo 5. Non anagen tayo kasasaad ti tao ang managbaso. Ijaya ni Apo Dios. Itinaysang sangayan asago. Idi panawen ipanang celebrar tayo ti Pasko. Sinelebraran tayo ti iyaay ti Mesias. Nga nayanak ijay kulloong. Amuyo awanen ti sabali nga mangisalakan kadatay. No saan nga ni Apo tayo nga Jesus. Inala ni Apo Jesus. Ti lugar ti managbaso. Tapno ti tao anay deklarar amatay. Maispal babaen iti yaay ni Apo tayo nga Jesus. Anay yanak, anagbalin nga tao. Diyos pa'y, tao pa'y. Amuyo, ije Matthew 1, versikulo 23. E kastamet ti Filipos 2, versikulo 5 ken 7. Idi may nayanak ni Apo Jesus. Inkawes ni Jesus ti kinatao. Ngem Dios, sa ngagasot a porsyento a Dios, sa ngagasot a porsyento met a tao. Katamuyo gagayem. Nagtakder ni Jesus iti lugar tayo ti panangibaklay na ti dusa ti basong akas kunaen iti kapitulo 53 iti Isaias. Anyan nga nagimbak daytan nga sagot. Natay ni Jesus iti rebeng na apakatayan ti tao. Yan tangay ta managbasol tay paylaeng ni Apo tayo nga Jesus na ibartay di cross amatay. Kapo kadagiti basbasol. Amuyo gagayem. Nagbiag na Jesus. Iti biag rebeng na nga pagbiagan iti tao. Nagimbag ako na di Roma 5 versikulo 10. Yung amuyo anyan nga saan nga malaon a panagyaman tayo ganito. Tayo nala na iti lugar tayo. Yan tangay da tayo kuman iti matay. Madusa iti baso. Em innala e Apo tayo Jesus akas may nga sandi kada iti lugar tayo. Tapno yan tangay nga da tayo kumati-matay. Innala na dayta nga lugar. Gagayem ken kakapsa. Itay kadi agyaman, iti daytoy ngalda. At dati nakaskas daaw nga Dios. Na may nga sakripisyo.
Nagbalin a basol gapo kada tayo. No mampay nalinteg ni Apo Isus tasan nga namuan iti basol. Nga mamuyo no padasan tayo nga anagen kas kunaen daytoy saludsud kadagiti kaadwan. Kasano iti iraranod tayo ti biag kan ipapatay ni Apo tayo nga Isus. Tay nalalakad ti lugar tayo. May ranod tayo kadi iti dayta nga biag kan ipapatay na. Amuyo Jeroma 3 versikulo 23 aking gana ti 26. Kastamet ijay Juan kapitulo 5 versikulo 24. Ibagana ditoy nga may ranod tayo gagaya. Babaen ti pamati awaten tayo ni Kristo akas kinalinteg tayo. Inton awaten tayo ni Apo Isus akas kinalinteg tayo. Ipaay na dayta panakasubbot ken panakapukaw pamakawan dagiti nararamid tayo nga salungasing iti naldaw-aldaw. Anya pa'y kasano nga may ranod tayo ti biag ken ipapatay ni Apo tayo nga Isus. Babaen ti panangisuko tayo iti biag tayo ken kuan. Di Galacia 2 versikulo 20 kunana toy nasaanen nga siyak ti may lansa iti cross. Diket ni Apo tayo nga Dios nga Isu Kristo nga timmao. Isu innala na nga isu nga naibartay gapo kadagiti paspasol tayo. Filipos 2 versikulo 13. Anya pa iti panakairanod tayo iti biag ken ipapatay ni Apo. Iti Juan 5:39 kunana toy babaen iti inaldaw nga panagadal ti sauna. Mapalintek tayo. Maananay tayo. Mapasanto tayo nga agbalegi ti panakabalin ti baso. Inton tinasantuan nga surat isu ti dana. Mangidalan kada tayo tinaldaw-aldaw nga agbiag. Isusurot tayo kini Apos. Apo tayo nga Isus. Tapno agbalegi tayo iti baso. Anyan nga nagimbag kakapsa. Anyan nga nagsayat nga panunutin. Adada dito'y kakapsa. Di may bunga ti panangawat ti tao ken Kristo akas iti kinalinteg. Saan tayo? Mabalin nga ipangas ti kinalinteg. An nga umanay ti papantay panakigimong ti tunggal Domingo kadagiti kapilya tayo. An nga umanay dagiti amin nga naimbang nga ramid tayo. Nga mamuyo kakapsa. Dagito'y man at dada dito iti upat. Nga ibunga ti panangawat ti tao ken Kristo akas kinalinteg na. Umuna, pasarakan di Isaiah 1:18, awaten tayo ti Dios akas di nagbasol apulos. Inton inawat tayo ni Apo tayong Yesu Kristo, nga isu iti manabot tayo. Inton impakawan tayo nagiti basbasol tayo ken kuana. Ket pinalubuson tayo nga sumrek kadagiti panagbiag tayo. Agbiag tayo nga kas nga saan tayo nga nagbasol. Agsipod dayta nga kinaman nagbasol tayo innala ni Apo tayo nga Isus. Tapno maadan tayo iti nalinteg abiyag. Anyan nga nagimbag kakapsat. May kadwa. Iti Galacia 3:26 ken 29, ti ibunga, ti panangawat, ti tao ken Kristo, akas kinalinteg na agbalintayon nga kameng ti pamilya ni Apo Dios. Sagsagana ni Apo Dios ti maysa nga lugar, nga pagtaengan tu dagiti maysa lakan. Juan 14:1 versikulo 3 kunana, saan ko mga agpurkok ti puso, mamati kay kanya. Ni Apo Isus adangin sagana na ti maysa nga lugar ket sa dino man nga isu ket addan to sadya. Kahit na met nga datay tumen kakapsat ken gagay. Ibunga iti panangawat tayo ken ni Apo Isus akas kinalinteg tayo. Agbalin tayo na kamang ti pamilya ni Apo Dios. Anyan nga nagimbag ti kanta ti Ingles kan kantahen dagiti
kumakanta ken kuro. I'm so glad I'm a part of the family of God. Anyan nga nagimba. Nga pasetak tidakkel a pamilya ni Apo Dios. Kagayem di may katlo nga ibunga inton awaten ti tao ni Kristo akas kinalinteg na madaan tayo. Maadaan ka gayem iti panakabalin nga agaramid ti pagayatan ti Dios. Inaldaw-aldaw agbaligi tayo kenka. Inaldaw-aldaw akas kunayan ti Filipos 4 versikulo 13. Mabalinak iti amin abanag kapo iti dayjay a Dios nga mamagpigsa ken mangtitikiren iti panagbiag ko iti naldaw-aldaw. Iti may kapat kakabsat. Iti bunga iti panangawat ti tao ken ni Kristo akas kinalinteg na mapadasan nan tinadayag a panagbalbali. Filipos 3 versikulo 20 ken 20. Iti daytoy nga panawen. Mabalintay manen ti mangrugi. Mabalintay manen nga rugi ti biag anapasan. Mabalintay manen nga panawan dagiti anyaman nga dandana nga nakudrem. Dandana nga panagbiag ti kinaman nagbaso. Haan gagayem nga bilbilangan ni Apo Isus inton may tublak ka. Ibilbilangan na inton bumaringkwas ka ket mapangka ken kuan. Iti pakawan mo dagiti basbaso. Ket awatem mo ni Apo Isus. Dan awatem akas manubot mo pakawanen na dagiti anyaman nga banag iti naglakas. Isun ti Diyos mo nga mangibabat ken ka ijay langit. Ket inton ipakawan mo dagiti nga basbaso ikan na kan ti baro na pabaro a panagbiag. Daytan yarang tayong agturong ti panagbalbali. Ayaten agagayem ken kakabsa. Timla kayat ang mapadasan iti panagbalbali mo ken panakay pabaro daytoy man nga biya. Kamang sango iti nabalegi ken naranya abaro nga tawen. Di ka kadi awaten ni Kristo. Na iso ti kinalinteg mo ganyan. Ket agbalin ka. Papaset ti pamilya ni Apo Dios. Agururay da dyan na indaklan a panagparag. Dadanon tayo manen. May isang atawen. Amang yasideg. Iti dandanin panagparang ni Apo. Dimla kayat. Nga ikari iti daytoy maoras. Pastor Ariola. Kahit kumet. Nagbiyagen iti napabaro a panag. Nauma akon kadagiti panagbibiyag ti baso iti naldaw-aldaw. Nauma akon kadagiti bisyo, kadagiti panang daddadael ko kadagiti sabali nga tattao. Babaen ti panagsasaok, dagiti panagululbod, panagumumsi. Ket nakasagana kon Apo. Talabit ti kararag kainan. Awatemon daytoy nga biyak. Ket ipaay mo daytoy a kinalinteg. Pagbiag ako na Apo iti biag ni Apo Isus sa napalinteg. Napalinteg. Agbiag anak kasagana daytoy na indaklan naldaw tapno inton agparang manen ti maykat. Nakasagana tayo asumapet ken gagayem ken kakabsa. Padpadaanan tayo itinasantuan a Dios. Ket inton umay na met alaen tinapasanto atata. Dayta idalan nga agturong ti panakaysa. Panangisu ko nga nananay ti
At palubusan tayo manen amamin sa bahay. Naawisen tayo ni Apo Jesus. May kadagiti puspus. Tapno isot agturay. Na ito'y paro atawen. Aging gana nga madanon tayo manen. Isabaling atawen. Aging gana at isaanan na mabayag. Umayon ti mamnubot tayo. Ti ari dagiti araan. Ayan mangisalakan. Iti amin ako ko na. Asimurot ka nakasagan. Ken nang italak ti biyag da iti panakapabaro. Biyag anapalin. Biyag nagbaligi. Biyag anakasaganan. Amagna kadag iti daldalan ni Apo. Iti naldaw-aldaw. Aging gana nga makita tayo manen. Di saan na mabayag agparang. At makita tayo ito ni Apo Jesus. O may na isalakan. Iti anak na lalaki ken babae. At mabalintay ito nga ko na yan. O adto yan. Diyos mi nginururay mi tinabayag. Umayen. Umayin na kaming isalakan. O Apo amanagayat po. Bendisyonam dagiti amin nga dumdungeg dahiti programa ti dahito nga baro nga tawen. Palubusan min ni Apo Isus. Isu ti agturay kadagiti panagbiag. Son ti agbiag tinapalinteg a panagbiag. Baybayan min dagiti basol kinarugit iti naglakas. Kat arakupen min ni Apo mga Isus. Nakasagana nga umawat dito ikagay na kinalintig na. Kaputi na ito yung aldaw. Isuko ko nga nananay. Sa ngagasot a porsyento na ito yung aldaw. Tapno agbaligyak ken Kristo. Akas manlubot ko. O Apo, awatem ka dito ito yung pakpakasya. At sipod ta dinawat mi amin dagitoy tinapateg anagan Apo Maiso. Amen. Kapuna jay langit